is December the 3rd, 2024 ขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษก่อนนะคะคนไหนฟังภาษาอังกฤษได้โชคดีไปแล้วประเดี๋ยวจะแปลภาษาไทยถ้าให้แปลกลับไปกลับมาอย่างนั้นหลวงแม่เองงงว่าพูดไปถึงไหนแล้ว so I asked them that first I will speak in English and then later I will be speaking in Thai I think today I would like to focus on why we meditate. Meditation is mental training, and in Buddhism, you should be so happy that in our text we have so many different techniques to train the mind. Why so? Because suffering, happiness, suffering all begins in our mind. So this mind is a large storage of consciousness passing on through lives. So therefore, we have to understand why we meditate. We meditate because we believe that the Buddha had given us the path, has shown us the path, that enlightenment is for real. It is not something in the textbook only, but it is for real. What do I mean by enlightenment is for real? Enlightenment was real for the Buddha. That man, that prince, Siddhartha, when he was enlightened, people call him the Buddha. There are many Buddhas before. The one who discovered the truth, capitalized, capital T, the one who discovered the truth is known as the Buddha. And of course there have been so many Buddhas in the past. But normally we are so closely associated with the immediate Buddha. The immediate Buddha is the one who is immediately closest to us, known to us in human history. He was Prince Siddhartha. He left his comfort, he left his palace, he left his wife, he left his just newly born baby in search of truth. He came out of the palace with three questions. One is how to overcome suffering of getting old like me. How to overcome the suffering of getting sick. Getting sick, sometimes you also get sick. How am I to free myself from the suffering of getting old, getting sick, and die? The young prince came out with these three questions in mind. After 6 years of wandering in the forest, trying out different kind of meditation technique that was available at that time, going to all the teachers known at that time, he was not window shopping, but he went to each teacher and he actually completed the course, so to say, only to realize that each teacher that he went to could not yet answer his quest. So he continued on until on the full moon of the 6th month, 6th month is called Vesak, he became enlightened, which means that he could answer the three questions. How am I to overcome suffering of sickness? How am I to overcome sickness of old age? And how am I to overcome sickness of death? That is not to be born. Not to be born. Because you are born, that's why you have sickness, you have old age, and you have death. There is no one who is born and does not go through this process. Enough. When the Buddha realized this, enough.
I have been through so many life and birth like this. Enough, no more. So when he become fully enlightened meaning he could see through the nature of life as such. He could see through and no more suffering from him, because there is no clinging to coming back to any other more new lives, so to say. And he prescribed the mental technique that he used. There were at least, in the text, there were at least 46 different kinds of techniques. Why so many? Because we are different. The Buddha realized that because we are different, therefore one technique that may be good for you may not be good for others. One technique that works for you may not work for others. So when someone suggested something to you that, oh, this teacher is very good, maybe he is good for you, but he is not good for me. So you have to put that in bracket when you go to see the teacher. And some foreigners, I have met this one lady, American lady, who have been practicing with this particular teacher for 10 years and no progress. That is a proof that that technique, that particular teacher was teaching her does not fit her. She needs to look for another technique. But when we involve ourselves in this sitting, some of the samaneris who come here, they would say that, oh, they have been kind of expert. No need to study with ABC here. They are an expert. They have done so much practice before. After listening to them, only to realize that what she was looking for was that comfort zone. Once you close your eyes, it's so comfortable, so peaceful, so calm, so joyful. That might be so. But that is not the goal. That is not the goal of Buddhism. The goal of Buddhism is to be able to cut through so that you don't come back. You have no more suffering from old age, sickness and birth, death. And of course, because you have birth, that's why you have the suffering of these three. Purpose of meditation is very important. Purpose of meditation. Why you meditate. Now, you're not meditating. Some people said, they meditate and they can actually elevate themselves. นั่งสมาธิแล้วตัวลอย So what? Then what? You can elevate, you kind of float up, so to say. Then what? When you come down, boom, on the floor, you still have all kind of suffering. So that's not the purpose. It is a proof that it is not the purpose. For people who have been sitting for meditation for a long time, whether she or he has been practicing well or not, be on the right path or not, how can you tell? You can tell from the way she lives, how she leads her normal life. Here, if you were ordained for 9 days and then you return home, people say that, she had been samaneri and she had been practicing. Now she really changed. She's so peaceful and so calm, and she's not aggravated anymore. Oh, that is a proof. The result of meditation is actually proof of what you have been doing when you meditate. Yes? It is a proof that, yes, she has been doing well, because now she has changed. Maybe she's angry a little bit, maybe she still has some greed, but not as much as before. Maybe she still have delusion, but not as much as before. So it means that it is a proof that you are entering the right path. The result of the meditation
can be seen in the way you think, in the way you feel, and in the way you act in this life, in this life. So if you set the goal clear, why do you meditate? You don't meditate because you want to see heaven. You don't meditate because you want to see lottery numbers. You meditate not because you want to experience that peace and that joyful moment. That is the result. I am not saying no to all those, but it is not the purpose of meditation. Meditation is to cut across the three poisons which actually keeps burning us, which is delusion, anger, and greed. We have meditated and we can lessen these three, the poison of these three. You're coming on the right path. You're coming on the right path. Yes? So we can actually see from our day-to-day basis. Our day-to-day basis. So make sure that you set the goal for meditation properly. And then when you do meditate, you know that what to avoid and not what to see and what not to see. What is your goal should be clear from the beginning. หลวงแม่พูดถึงเป้าหมายของการทำสมาธิเป้าหมายของการทำสมาธิก็คือความพยายามของเราที่เราจะเป็นอิสระจากกิเลส3ตัวซึ่งมันเกาะมือกันมานะจูงมือกันมาเลยก็คือตัวหลงจริงๆแล้วเราพูดว่าโลภโกรธหลงใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเพราะมันหลงไงมันถึงโลภเพราะมันหลงไงมันถึงโกรธนะคะเพราะเพราะมันไม่ได้ดังใจดังที่ตัวเองอยากได้จึงโกรธทำไมจึงอยากได้อย่างนี้ก็เพราะมันหลงจึงเป็นพี่ใหญ่นะคะหลงจึงเป็นพี่ใหญ่โมหะโทสะโลภะนะคะโมหะจะเป็นพี่ใหญ่พอเรารู้ว่าการทำเป้าหมายของการทำสมาธิก็คือความพยายามที่เราจะเป็นอิสระจากการถูกเกาะกลุ่มโดยกิเลส3ตัวนี้นะคะแล้วข้อสำคัญกิเลส3ตัวนี้มันเกาะที่ไหนมันไม่ได้เกาะอยู่ที่ชายพระสิ้นกิเลส3ตัวนี้มันเกาะที่ตัวกูเพราะมันมีตัวกูมันจึงมีโลภมันจึงมีโกรธมันจึงมีหลงเพราะมีตัวกูโลภโกรธหลงจึงแสดงอำนาจได้ชัดไหมเป้าหมายให้ชัดก่อนว่าตั้งหลักให้ได้ว่าเราทำสมาธิเพื่อว่าเราจะได้ละวางโลภโกรธหลงให้มากที่สุดเราอาจจะไม่สามารถที่จะละวางโลภโกรธหลงจนหมดสิ้นก็บรรลุอรหันต์เลยนะคะแต่อย่างน้อยที่สุดทำให้ได้น้อยลงจากการถูกเกาะกลุ่มของกิเลส3ตัวนี้มีสามเณรีที่มาเนี่ยนะคะก็บอกว่าประมาณว่าหลวงแม่ไม่ต้องมาทดสอบอารมณ์เขาหรอกเขาเนี่ยได้ทำสมาธิเขาทำสมาธิมาแล้วเป็น10 ปีนั่งทุกครั้งเนี่ยโอ้เขามีความสุขมากๆเลยนั่งแล้วก็สามารถที่จะนั่งอยู่ได้นานเป็นชั่วโมงนานทั้งวันก็ได้ให้นั่งทั้งวันก็ได้เดี๋ยวจะตัวแข็งใช่ไม่ใช่นั่งนานตัวแข็งไม่ใช่วิธีการที่เราจะพิสูจน์ว่าผลของการทำสมาธินั้นมันมีผลอะไรกับเราผลของการทำสมาธิจะต้องทำให้เราสามารถที่จะละคลายจากความโลภโกรธหลงอะไรที่เราสวดมนต์นะว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้ง5เป็นตัวทุกข์จำได้ไหมคะว่าโดยย่อสวดมนต์มายาวมากๆเลยเดี๋ยวลูกจะได้สวดว่าโดยย่อสรุปหมดเลยอุปาทานก็คือการเข้าไปยึดเกาะกลุ่มในอุปาทานมีอุปาทานว่าขันธ์ทั้ง5คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นเป็นจริงเข้าไปยึดติดเกาะกลุ่มว่านั้นเป็นจริงแต่ในความเป็นจริงแล้วทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันมีจริงไหมมันไม่มีจริงมันถูกปรุงขึ้นแต่ละอย่างมันถูกปรุงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพอเราทำความเข้าใจอย่างนี้จำประโยคเดียวก็ได้ลูกบวชแล้วลูกจำประโยคเดียวก็ได้ว่าโดยย่อ
อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์จำได้ไหมจำได้ไหมหลวงพี่หวานจำได้เปล่าจำแค่นี้นะคะพิจารณาธรรมก็พิจารณาธรรมข้อนี้แหละนะคะแต่ตีให้แตกนะคะการทำสมาธิของเราให้มีเป้าหมายชัดเจนว่าการทำสมาธิของเราไม่ใช่การที่เราจะนั่งสมาธิแล้วโอ้ยสว่างไสวเบิกบานใช่ค่ะผลของการทำสมาธิจะทำให้ลูกมีความเบิกบานอิ่มเอิบใจแต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายตั้งเป้าหมายให้ถูกก่อนนะตั้งเป้าหมายให้ถูกว่าเป้าหมายของเราก็คือการลดละเลิกเป้าหมายของเราก็คือการที่เราจะลดจากการถูกเกาะกลุ่มโดยตัวกูของกูนะคะลดจากการที่เราจะถูกโลภะโทสะโมหะเกาะกลุ่มเราจนเราเป็นทาสของมันเป้าหมายของเราให้ชัดเจนส่วนลูกจะทำได้มากได้น้อยประเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะในช่วงของการบวชแล้วใน3 วันแรกเนี่ยจะให้ลูกได้ทำสมาธิให้ลูกได้ทำสมาธิและให้ลูกตั้งใจจริงๆในการทำสมาธิเมื่อวานนี้พูดถึงบุญกุศลจะได้ไม่ได้ก็ตรงนี้แหละถ้าหากว่าเราทำลดละเลิกได้บ้างก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเนาะไม่ได้เลยมาแล้วไม่ใช่อะไรมาเจอเพื่อน33 คนฟุ้งหนักไปกว่าเดิมนะคะก็ให้ลูกตั้งใจและให้ลูกมีเป้าหมายชัดเจนว่านั่งทำสมาธินะนั่งทำอะไรนั่งเพื่ออะไรนะคะโมทนาค่ะ